Sorry, hein. Hein ? Oui. Non, li la, la. C'est pas la haine, que c'est là. Ouais. Si deryer. Parti. Dakor. Korek, sa va ? Bon, bonzour tou bann kamarad lapres ki prezan. E mersi ki nou fer apel a zot e zot tou inn vini an gran nonb. E sa fer nou vreman plezir, donn nou inpe lafors. E zot kone kifer zordi nou'nn reyni zot, parey kouma nou kominike nou ti avoye, ki lamizik se nou travay, lar se nou gagnpin. Korek, se pou sa ki nou fer lapel a zot. E anmemtan, le pli gro problem ki'nn deklans osi sa konferans de pres la, se seki finn deroule a la Sitadel, samdi dernie. E tou dimoun ki ti prezan laba ou pa ti prezan laba, inn et touse par seki'nn deroule a la Sitadel, e nou tou inn soke. Korek ? Kan nou trouv lafason bann zafer inn deroule, se inakseptab. Inakseptab. Sirtou a la Sitadel, kouma nou tou kone, se enn baz kiltirel a la baz. Hein ? Li ti ena enn repitasion kiltirel, ena pa mal bann gro konser ki finn organize a la Sitadel, tel ke Kassav, Tonton David, Yannick Noah, bann seki mwa mo imazine la, hein, ena de tonn e de tonn. Donk, ena tou sa inn organize a la Sitadel. Savedir a la baz, Sitadel mem, li ti enn lie kiltirel, artistik, kot, koumadir, bann dimoun ti kontan pou vinn la, pou kapav pas enn bon moman. E li bon ki zot kone osi, Sitadel ti'nn aret fer sa bann aktivite la depi 2007. Premie konser ki anile a la Sitadel, sete Festival Reggae Dancehall nimero 3, an 2007. Savedir, lotorite dir ki pa pou kapav kontigne fer konser akoz boukou konplint, e bann dimoun otour, tousa, boukou konplint, e pa pou kapav kontigne fer konser a la Sitadel. Savedir pran depi 2007 pou vinn ziska 2023. E kan mwa, mo'nn tann dir ki Sitadel redemare par rapor a enn konser solidarite ki ti pe organize laba. Dayer, nou felisit lorganizater pou sa inisiativ la. Nou kontan ki enn konser solidarite dan enn baz kiltirel ki ti pe fer, e nou kone osi ki zot demars, se ofer a bann ONG enn lafors, enn koudme pou ki zot kapav kontigne dan zot bann aktivite. E dayer, sete enn inisiativ tre interesan ki lorganizater akote, li pou rant dan detay apre, korek? Me mwa, mo pe zis explik zot, an gro, Sitadel mem so linportans dan tou sa. Konpran? Me, malerezman, konser inn koumans bien, inn deroul bien, e inn, nou kapav dir inn fini bien, me apre ena enn bemol ki par deryer. Sa bemol la, inn deranz tou dimoun. tou dimoun. Nou tann plizier kalite version, se vre, nou tann enn ta zafer, nou, nou pa ale rant dan detay. Nou pa ale rant dan bann detay, kouma pe dir, rant dan detay. Savedir nou pa ale al pwint ledwa X, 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 intel, sesi, sela, lot ki antor, sipa ki ete. Nou pa ale fer sa la. Pa so ler pou fer sa bann zafer la, la. Ler se ki zot pe bizin konpran ki linite nasional, li touzour pou nou, lezartis, lezorganizater, li touzour dan nou panse, parski sa inn res toultan nou bi. Tou konser ki nou organize, li pou tou kominote. E dayer, sa konser ki ti fer la Sitadel la osi samdi, ti ena tou kominote. Savedir lamizik, sete pou le Morisien e bann touris ki ti la osi. Savedir avek nou, pena de divizion. Aster li bon, avan ki nou pou rant dan konferans de pres la, e dan so profonder, li bon ki zot okouran ki devan zot la, nou ena bann organizater konser, evennman profesionel, silvouple. Nou bizin presiz sa. Savedir devan zot la, parmi, avek sertin asiz dan lasistans, ki nou ena bann, nou apel sa PEO, Professional Events Organizer. E li anrezistre tou, li dan kad, li serye la, li. Dayer, swit a bann problem ki nou pou explik zot, ki fer nou kapav regroupe, parski nou anvi montre ki, vwala, nou bann investiser, pardon, dan sa domenn la. Ou konpran, konsernan lamizik, ena bann dimoun ki investi. Me se bann profesionel ki investi. Korek? Li rien a vwar avek enn dimoun ki pe organiz enn ti zafer la, hein. La, nou pe koz bann gro levennman de tay. Korek? E sakenn ena so festival, sakenn ena so bann gro konser ki organize. E pa zis, lor latab la, pa zis bann PEO ki la, nou ena osi lezartis, bann oter, konpoziter morisien ki prezan. Jean-Jacques Arjoon la kom prezidan. Hein, nou ena bann artis ki la, Boyzini e Baby, Ras Nati Baby, hein, ki prezan. Ena ankor bann lezot artis, bann DJ ki la, Jimmy Gazelle, Gilène Faya, anfin, ena ta artis prezan. Le mizisien osi prezan, e Misie Roseau, ek enn ta bann lezot ankor ki prezan. Me zis pou dir zot ki zordi, divan zot, savedir nou ena artis ek organizater. Artis la, li bien gran, me osi ena organizater, se li ki investi dan sa lindistri la, parski lindistri la, li existe depi boukou bann ane, li. E lindistri la pe gagn problem depi boukou bann ane. Alor, eskiz mwa pou lintro, inn enn tipe long, me li inportan pou presiz enn bann zafer. E mo pas zot Victor, ki akote mwa, e se li ki ti, li avek so lorganizasion ki ti organiz le konser a la Citadelle samdi dernie. Avec les hôtels Latitude. Juste à préciser. On a tous les micros ici. Ok. Donc, samedi 21 octobre avait lieu le Grand Concert, donc un événement solidaire, co-organisé par les Hôtels Latitude et la Isla Social Club pour fêter les 15 ans du groupe Latitude. Donc, je suis Victor Genestar, le fondateur de la Isla Social Club. Les événements de la Isla Social Club sont ouverts à tous et attirent un public familial et multiculturel, un public très cosmopolite, dont des étrangers comme moi. Nos événements, de Dreamers au Festival La Isla 2068, sont toujours imaginés pour mettre en lumière des talents et des initiatives positives, sans aucune discrimination, dans une volonté de développer un tourisme culturel et de valoriser la destination île Maurice. Ce qui s'est passé à la Citadelle, cette intrusion brutale et soudaine, nous a fait peur à tous, à nous organisateurs, aux partenaires, aux artistes et au public, aux 1500 personnes qui étaient présentes dans la Citadelle. Notre première réaction, ça a été bien sûr de s'assurer que tout le monde puisse sortir et rentrer en sécurité. On salue notre équipe de sécurité et on remercie la police pour nous avoir aidés. S'assurer qu'il n'y ait pas de blessés, chose qui s'est jouée à peu, et s'assurer après qu'il n'y ait pas de traumatisme suite aux événements. Alors, je tiens à saluer l'initiative des Hôtels Attitude qui a mis en place dès le lendemain des incidents une cellule psychologique pour les membres, les gens du public qui souhaitaient parler avec un psychologue. Donc c'est une belle initiative. Et par rapport à l'événement, je tiens, pour la parenthèse, à remercier tous les artistes qui ont participé à cet événement. Ce sont les acteurs principaux des événements. Je remercie Anga, Antonio Perrine, Anonyme, Patia Tan, Born to Be Music, The Prophecy, Revival Collective et Yukuka. Tous ont contribué à faire de ce grand concert une belle fête jusqu'aux incidents. Et tous, avec leurs chansons, contribuent à l'unité de l'île Maurice. Donc je tiens à les saluer. Nous avons eu tous peur et nous sommes aujourd'hui unis devant cette peur. Ces incidents sont donc derrière nous et ne doivent jamais se reproduire. Nous laissons donc la police faire son travail et nous comptons sur les autorités, nous comptons sur les autorités pour poursuivre leurs efforts dans les prochains jours, ok, mais surtout dans les prochaines semaines et dans les prochains mois, quand nous tous ici organiserons des événements. Que va-t-il se passer ? On a besoin du soutien des autorités et on a besoin de travailler main dans la main avec eux et pas l'inverse. La Isla Social Club ne va pas arrêter de faire des événements. Au contraire, nous nous faisons un devoir de continuer à rassembler des gens de toute origine autour de la musique et de la culture dans des lieux du patrimoine de l'île. Notre travail continue pour que rayonne l'île Maurice, sa diversité et ses talents. Cette vision tournée vers l'avenir, on la partage avec les Hôtels Attitude, notre partenaire sur tous nos événements depuis 2016. Car l'art et la culture sont les meilleurs vecteurs pour créer des ponts entre les cultures et rassembler les différentes communautés. Je vais laisser la parole à mes amis autour de moi, artistes et organisateurs d'événements culturels, tous professionnels et qui ont tous eu à cœur d'être là aujourd'hui autour de nous, avec Anaïs, et devant moi aussi, il y en a beaucoup, donc merci. On tient à vous parler des enjeux brûlants qui touchent le secteur événementiel et culturel à Maurice. Des enjeux qui sont très importants pour l'avenir de la culture à l'île Maurice et pour que les gens puissent se divertir, se réunir sans contrainte et dans la liberté. Merci. Mersi, Victor. E seki zot inn tande, seki tou bann zafer ti deroul dan mari pozitivite. E seki nou pli kontan ladan, kan nou tann dir, kan nou tann Victor pe dir ki levennman bizin kontigne. E sa li vre, ki se sa mesaz ki nou anvi fer pase osi. Li vre ki finn ena enn insidan akoz enn ti group dimoun a la Sitadel, me fode pa ki nou donn sa kalite lespri la gagne. Nou bizin kapav toultan, seki ena lespri pou organiz so bann levennman, li bizin pa abandone. Par exanp, le festival Reggae Donsa pe vini le 11 novam, pa ena nanye ki pou anpes li deroule la. Li pou deroule, bann dimoun bizin pa per pou vini. Apre, ena ankor dot levennman ki pe fer. Okenn levennman bizin pa anile. Bann levennman bizin kontigne. Parski se nou travay. Se nou, nou pasion, nou metie, se nou travay. Anmemtan, kouma Victor inn dir, sa reini bann dimoun, reini tou kominote. E li bon osi ki zot kone ki kan nou get latele, nou lir dan bann media, nou trouve ki tou bor politik ape kondann sa akt ki'nn deroule la. Mo kontan, nou kontan ki tou bor, savedir kan mo dir tou bor, ki li gouvernman, nou tann Premie Minis avek tou so bann depite pe dir zot kondann sa, nou tann ex-Premie Minis avek lopozision e bann lopozision extra-parlimanter e tou bann ti organizasion, zot tou inn dir zot kondann seki finn deroule. Bien bon zot kondann li. Me selman pa bliye ki nou problem res lemem. Nou, lezartis, nou problem res touzour lemem. Savedir nou touzour pena enn baz pou nou evolie, nou touzour pe galere avek bann permi, nou touzour pe galere pou bann rezon mari banal, terib. Defwa, sa met nou ankoler, me nou eseye, on va dir, gete dan ki fason pou nou kapav trouv solision. E toultan, zot pou remarke, nou lezartis, toultan nou eseye trouv lasolision dan dialog. Nou eseye trouv lasolision la, souvan nou amene tou. Me malerezman, ki defwa pa pran nou kont. Pa kas latet ar nou. Fode kan ena enn problem, lerla ki pran lakominote artis kont. Me tousala, mo panse, pou bizin kapav arete, parski sa bann problem permi, bann problem pou X rezon, sa nana pa gagn, kouma dir koze kreol, li pa gagn figir, sa nana, li pa gagn lagel so kamarad, li avoy enn let anonim, lapolis gagn let anonim la, dir, oh, cancel konser. Me pa pou posib la, pa pou kapav kontigne koumsa. E la, mo pas laparol Jean-Jacques, ki la, e prezidan AACM, e ki pe amenn enn konba de boukou bann ane pou le drwa artistik, parski zordi, kouma zot kone zotmem, si nou bann drwa ti et respekte, problem pa ti pou agrave, nou pa ti pou dan sa bann zar de problem la. Nou kapav artis, me nou pa naif. Bien ki Bruno sazman dir bann dimoun de tou bor politik inn montre zot indignasion vizavi seki finn arive, mo persiste krwar ki kanpagn elektoral fini koumanse. E dan enn kontex etnopolitiko-relizie, e ki kan levennmansiel trouv li dan grif sa bann zafer la, toultan kapav ena enn remake seki finn arive. Alor, nou bizin alabaz di problem, sanse dir pa koz relizion, pa koz sesi, pa koz sela. Parfwa, mo pran Facebook kouma enn zouti extraordiner, setadir, par exanp, apre levennman, mo'nn swiv lansegnman bann imam. Premie traka, mo dir, be ki sinbol bann ki'nn fer dezord lao, ki mesaz zot inn rod pase? Me kan ou ekout bann imam koze, kan ou ekout mem le mizilman lambda ki pa islamolog koze, zot dir bannla inn al alankont mem lespri di jihad. Zot inn al alankont, parski selon enn imam, kan nou'nn swiv, li dir, kan enn dimoun pa arme, selon leprofet, to pa lager ar li. Kan ena fam, zanfan, rapel nou bien, Citadelle, ti ena fam, zanfan. Mwa, mo dir kareman imin, mem zom, pou sirpas seki nou apel gender. Limin ti la, dezarme. Zot inn monte pou fer seki zot fer o non de sa sintete. Me bann imam dir, se pa koumsa ki zafer la bizin deroule. Mem enn fler, to pa gagn drwa kase kan to vinn dan sa baz la. Alor, mo fer rapel a bann madrasa, mem bann legliz, tou bann denominater, form bien zot bann dimoun pou pena bann traver. E kan mo dir kanpagn elektoral fini large, ena pou fer fe de tou bwa. Parski zot pena nanye a perd. Kan ou'nn gagn gou pouvwar, ou'nn gagn bon ar pouvwar, ou pou large, ou pa pou large, e pou fer fe de tou bwa, donk, pou ena bann dimoun ki pou rod zwe lor sa terin la. E la, imam la rapel, li koz lor seki nou apel sinkiem sourat. Li koz lor enn lot sourat. Li dir, to relizion se to relizion, mo relizion se mo relizion. Me sa pa anpes nou viv ansam. Me se sa Lil Moris. Nou tou sipoze nou bizin konpran sa. E lor baz sa zafer la, si bann sitwayin forme fondamantalman a seki zot relizion preskrir, nou sipoze viv bien. Mo pa fer enn profesion de fwa kont twa, alor ki to mo konpatriot. Toutakou, mo vinn enn etranze a twa, alor ki nou viv lor mem later, o non de ma profesion de fwa. Nou tou de nasionalite morisienn, o non de ma profesion de fwa, mo vinn agres twa. Pou pran par, nou indigne seki pe pase osi laba. Pou pran par enn lot nasionalite, se vre ki nou pran liniversel. Nou pou res indigne tan ki limin pou kraz limin. Mo dir bann politisien, silvouple, zot inn fini perdi le konba. Si zot le zwe le zwe piromann, setadir servi etno-relizion pou met dife, zot inn perdi, parski mo'nn regagn lespwar dan seki mo'nn gete. Kan mo get lapalet de mizilman ki indigne par rapor a seki inn pase, mo dir, "Wi, on est sur la bonne voie. On est sur la bonne voie." Donk, si pou servi laflam kominal pou anflam pei o non d'enn pouvwar kot zot inn gagn bon, gagn sa, zot intoksike avek sa, bliye. Nou, avort le met kaya, tou sinpleman parski dimoun la inn konpran kan de trwa saz inn koze. La, toutswit, lapolis pe fer so travay, me selman damaging property. Eski se sa? Kot fermete? Ki to pou mete, rogue and vagabond? Fode ena bann provizion legal pou aret sa bann dimoun la. E mo dimann sa 30 la, who is the boss? Who is the leader? Kisannla ki'nn amenn zot a sa? Ki ti so lintere? Parski kan ou get profil bann dimoun ki pe pas lakour, ou remarke, mo pa dir ki parski vizaz la inosan, vedir li pa koupab. Me ou remarke ki parfwa li posib ki se bann dimoun ki finn manipile kelkepar. Tousala nou bizin fer atansion. E nou ki la zordi, e media ki pe pran seki nou pe dir, pe spread li lor Lil Moris. Mo espere zot tou gagn mesaz la. Bliye si pou raviv laflam kominal pou gagn pouvwar. Bliye. Autre chose. Ti minis Ar e Kiltir, pa an katimini, ti al fer vot Artist Bill dan parlman, sa bann issue ki nou pe koze zordi la, ti pou bizin ena bann provizion dan sa Bill la ki'nn vinn akt zordi. Me selman inn vot li an katimini, parski sakenn bizin glase dan parlman lefet ki mo ti la, vwala mo'nn amenn enn proze de lwa. Me pa ninport kel pri, vous. Sa pa pe benefisie nou ditou, ditou, ditou. Kel sekirite pou lezartis? Kisannla ki responsab sekirite dan pei pou lezartis? Nou pa kone. Lor la, kan nou pou organiz enn zafer, bizin fini donn lapolis la so par goudiou avan. Nou pey li so par goudiou, e bizin pey li likid li, hein. Lerla nou repey enn lot bunch of security guards, bann bouncers, kouma nou dir, ki fer travay la osi efikasman. Eski si ti ena bouncers lao, nou ti pou ena mem rezilta? Nou pa kone. Donk, leminis ti bizin kapav ekout nou avan li galoupe an katimini al fer pas le fame Bill ki'nn vinn akt e pena nanye. Ki lasirans? E sesi di ki mo pa pou epargn sekter prive. Se vre, organiz de zevennman. Me pou nou bann frer, ser ki pe travay dan lotel, ankor pou dir zot, nou pa gagn drwa bwar sesi, pa gagn drwa bwar sela, e ki zordi nou tou ini, sakenn ena so par responsabilite. Sekter prive, nou relans twa kom dabitid, okip nou bann frer, ser ki pe travay dan lotel, tret zot bien. Pa toultan servi artis kan ena enn issue nasional. Kan bann la al dan lotel, kit zot fami tanto, donn zot bwar, donn zot manze, parski dimoun ki pou entertain to klian la. Donn zot bwar, donn zot manze. Si mo pou kontign koze, mo ena tro boukou koze, Bruno pe niam mwa. Ok, to pe niam mwa, Bruno. Me selman mo dir, mo gagn regain d'espwar pou mo pei, kan mo trouv bann dimoun ki dan sa group la mem pe indigne par rapor a laksion ki bann lezot dimoun finn fer par rapor a la Sitadel. E nou bizin fer enn manier tir lar e lakiltir dan grif etno, politiko, relizie, sinon pou ena ankor remake seki nou'nn trouve la. Mersi. Eh wi, Jean-Jacques inn explik bien, ki vwala, nou ankor touzour krwar dan nou linite nasional, nou ankor touzour krwar dan lafors artistik ki reini tou kominote, e sof ki, malerezman, zordi zour, nou dan enn pei kot nou pa pe kone kot nou pou fer lar, kot nou pou fer bann dimoun kontigne fer lakiltir, fer lamizik, hein, parski zot kone, zordi zour, fenomenn polision sonor inn vinn lamod. Savedir, defwa, kan lapolis vinn kot konser nou pe organize, zot dir nou ena konplint polision sonor, sa fer mari gagn riye par moman, parski kan ou pe vini lor sime, ou pa tann okenn son, kan ou rant dan konser ki ena son, me dimoun ki viv sipa konbien mil kilomet la, li ki ena son, akoz enn ti divan ki avoy sa son la kot li, lerla li avoy enn ti let lapolis, lapolis sifi gagn de let, li vini, li vinn dir ou pa pou kapav kontigne, li aret ou levennman britalman. E konsernan polision sonor, nou ena enn gran artis ki la, Misie Steve Augustin, e ki mo pas li laparol. Alor, bon apremidi zot tou, e mersi zot vinn la. Kifer mo ti anvi koz lor sa zafer polision sonor la, parski ena enn zafer ki mo pa konpran e mo pa pou konpran zame. Kifer polision sonor, ki vedir, depar mo metie, mo kone polision sonor, savedir enn polision ki kre par enn tapaz. Me tapaz la, konsider li zis kan ena enn konser, kan ena enn zafer kot artis ladan. Be mo kapav donn zot lexanp kot ena polision sonor ki pe donn bal, ki koumans enn zour, ki fini landime, an plin er, e personn napa fer nanye, ni dimoun dan lezalantour pa proteste, ni lapolis pa tande, pa vini. Kan mo pou dir zot li, zot pou trouve, zot pou dir, "Wi, se vre, petet ena inn pans li, petet ena pa'nn pans li." Bann radio konn bien sa. Kan ena Koup di Mond, kan ena Koup Derop, e dan bann match pandan enn mwa ena la. Toulezour ena match la. Met enn lekran zean dan Plaza, minisipalite Port Louis, Square Kadhafi, e partou, partou mete. Biensir, kan met enn lekran zean, ena boukou dimoun, me bizin met enn gro son pou tande. Dimoun vinn get so lekip zwe, ki li Lafrans, Langleter, e Marok, sipa Lespagn, sipa ki ete, li vinn ar so tanbour, ar so jalsa, e ena match koumans 11 er diswar. Be depi 11 er ziska match la fini la, be pena bam, boudoum, bam, bam, boudoum, bam, bam. Pena, sipa Angle, Lafrans, Marok, pena, be dimoun dan lezalantour, zot pa pe tann tapaz la. Be dimoun dan lezalantour ki pa konserne par foutbol, ki bizin al travay demin gramatin, li oblize ekout sa bann dimoun la kriye Langleter, Lafrans, sipa ki ete. Misie, mo kontan foutbol, me personn zame pa'nn remarke ki bizin pa permet sa. Si zot permet sa, be permet nou isi sante. Kan nou fer enn konser an plin er, 10 er down, nou dan enn kartie rezidansiel. Me dan Plaza, kisannla reste, zako? Mo kot mwa, mo tann foutbol pe deroule. Mo kapav, kouma dir koze, tegn mo televizion, mo ekout seki pe done dan Plaza, mo get lekran devan mwa. Me si zot permet bann zafer parey, me zot bizin permet nou isi, artis, al enn tipe odela. Fode pa toultan zis pou nou, pou nou, pou nou. Zot pou dakor ek mwa, bann radio ki la. Zot pa mem, zot pa fer bel piblisite. 23 er, tou dimoun devan minisipalite, gran match Lafrans, Langleter. Amenn tanbour, djambe, ravann vini. Minwi, ou tann Langleter met enn gol, ou tann djambe la pe done. Be li pa apel polision sonor sa? Amwin, mo pa konn franse, mo enn fos profeser. Be li enn polision sonor. Me selman si Bruno pou fer enn konser, bann la dir, apartir 10 er arete parski pou ena polision sonor. E ki pli extra, konser la pa pe fer an plin er kot son la pe fane, kouma dan enn landrwa kouma mo'nn sit zot la. Pena baraz, pena nanye la. Pe fer dan enn lespas ferme. La osi zot dir pa kapav depas 10 er, pa kapav depas tel ler. Vwala, sa li deranz mwa terib. Enn match koumanse 23 er, li fini 1 er dimatin, tapaz 2 er tan, pena problem. Se sa ki mo trouv, kouma dir, mari, mari dan pins, lor sa zafer manier ki tret nou artis. Sak kou kan nou, nou met nene dan enn zafer, sak kou ena tou reglemantasion, ena bann paramet ki otour, me pou lezot pena nanye. Mo krwar se tou ki mo ti ena pou fer le tour. Nou amiz dimoun, nou, kan nou pe fer sa bann konser la. Dimoun danse, ou madam, sa nou vinn danse, ou tann sa pe done koumsa. E ou la. Ok? Bon, se seki mo ti ena pou dir lor konsernan polision sonor. Polision. Osi, nou finn trouv osi ki zot pena okenn plas pou fer konser. Trwa kar ditan, nou trouve ki ena mem, ou mem ou fer konser, trwa kar ditan dan bwa, nou kapav dir. Wi, ok. Ale. Mem nanye de konkre pou nou, lezartis, pou lakiltir. E tousala, li kontribie a tou sa bann gro problem ki pe vini divan nou lizie la. E nou pe dir ki bizin pran konsiderasion tou sa bann zafer la. E la, zordi, mo ena Abhishek ki la. Sa ki koz avan la, Abhishek, la, Brian. Ale, right. Brian e Abhishek, le de, e de profesionel ki zot ti abitie organiz bann gro levennman kiltirel, bann gro levennman mizikal, hein. E la mo pas Brian ki li pou koz. Ah, Davina, ale. E Brian ki organiz bann award osi, kan ti ena MMA, e ki organiz enn gran award. E mo ankor rapel ki alepok, bannla ti dir ki nou kapav gagn Côte d'Or. Pou Brian, inn galoup Côte d'Or, premie dimoun, e li mem inn pas dan sok premie dimoun a Côte d'Or. Bon après-midi à tous. Ben voilà, nou pli gran problem ki nou organizater ek artis pe fer fas, se nou pa pe gagn bon lokasion pou prodwir nou bann evennman an plin er. Ok? Kouma Bruno inn presize, bon, le gouvernman mem sa, e bann otorite konserne, lane dernier, zot ti propoz nou pou fer bann evennman sur parking Côte d'Or. Me apre seki inn arive, nou trouve ki, bon, mo mem, Bruno pe dir, mo mem premie organizater ti gagn lokazion pou fer Côte d'Or lane dernier. Me finalman, mo'nn retrouv mwa 3 zour avan mo levennman ki mo pa pe kapav fer mo evennman. Vwala. E mo trouve ena bann regilasion inzis ki'nn instore an se moman, ki pe anpes nou fer nou bann evennman comme il se doit. Ok? Ena, par exanp, nou bann evennman pe bizin koumans enn serten ler, ok, pe fini tre boner, 22 er, 23 er, minwi. Me kouma zot tou kone, bon, a Lil Moris, an se moman, nou kiltir mem, nou bann kliantel mem, zot pa ankor abitie pou vinn boner. Ok? Nou'nn eseye, boukou organizater ant nou inn eseye fer bann evennman la, par rapor bann regilasion an viger, me boukou ant nou inn retrouv nou, pou et onet, inn fer enn bel defet, enn bel defet. Nou'nn eseye, me li pa'nn marse. Me emableman, nou pe demann bann otorite konserne, bizin revwar sa bann regilasion ki'nn instore la, ki, biensir, li pa dan nou lavantaz, li kont nou. Nou pa pe kapav travay, fonksionn kouma bizin. Parski nou pe defet, nou mem nou pe gagn boukou repros avek lepiblik. Ok, nou pa ti pe kapav kominike o tou debi pou dir zot laverite ki pe pase reelman. Nou'nn eseye travay, mo anvi dir, min dan lame avek bann otorite la, me li pa'nn marse. Me par rapor a sa osi, zot pa pe donn nou enn bon lokasion, bon, pa'nn promet, zot inn anonse, set ane si, pandan le bidze, zot pou donn Stad Anjalay. Me apre nou'nn fer nou demann, me apre nou'nn kone ki zot pe dir nou ena renovasion, et cetera. Nou'nn al sur les lieux pou fer enn site visit, nou trouve pena okenn damage laba, okenn zafer bizin renove, parski ena trwa plas kapav fer evennman laba, kot bannla, anfin, tou le dimans, bannla pe fer bann rali, ena linteryer kot, bon, avan Covid, nou ti pe fer lor terin Javelot e lor terin football. Seki nou pe demande, omwin nou kapav fer lor terin Javelot la, kot kot nou kapav akeyir milie de personn, parski kan nou pe book enn artis, nou pe kapav welcome milie dimoun, parski nou pe demann sertin lokasion ki bien restrin. Nou pa pe kapav travay ar sa. E o nivo safety mem, li pa bon. Me mo ti anvi dir, la, be, bann otorite kapav revwar sa, donn nou bann lokasion ki bizin pou nou kapav exprim nou lar, nou kapav travay, nou kapav organize osi. E, be, vwala. Mersi, Brian, parski li vre, e ti promet nou Côte d'Or, apre inn avoy nou Anjalay, Anjalay, li vre, nou al get ansam, e tou seki pe deroule laba, parski pe dir swadizan ena renovasion, la gete, pena okenn renovasion, nanye ki pe deroule Anjalay. Kouma koze, ena, kouma apel sa, lotoparyaz. Wi, wi, tou le dimans. Wi. E tou le dimans, nou kontan pou zot. Wi, nou kontan pou zot, parski zot pe gagn lokazion. Nou, nou pa la pou dir kifer ena bann la, kifer pa nou. Non, nou kontan pou zot. Me nou, nou pe dir ki kanmem dan pei la, bizin ena plizier landrwa ki permet bann artis kapav zwe, evolie, opere, hein. Mem si bizin donn sa bann landrwa la, donn zot bann permi pou zot kapav fer bann zafer la, parski sinon boukou landrwa pou oper ilegalman. Lerla kan nou vinn laba, lapolis pou pe vinn tir lor nou akoz bann landrwa la ilegalman. Me gete, se pa pou bizin met zot an reg, me lakiltir, lamizik, bann talan bizin kontigne dan pei. E la, akote mwa, nou ena Abhishek ki la, ki li osi organiz bann gro levennman de tay. E li, li ti gagn tou so permi, apre, kanmem li gagn tou so permi, li pas dan so. Li elektrokite. Abhishek. Mersi boukou. Mersi. Bon apremidi, lezami de lapres. Mersi pou zot prezans. Bon apremidi, lapopilasion. E mo exprim dabor mo ankourazman a Misie Victor e so lekip pou seki inn arive. Nou pa pou revinn lor la. Nou tou inn pas dan sok. Inpe parey ki li, me dan bann lezot kontex. Vwala, azordi, antan ki enn organizater, mo pe koz inpe lor bann clearance, bann permision ki nou bizin, ek petet sa kapav aport enn gran ameliorasion apre sa konferans de pres la. Vwala. Donk, premierman, antan ki enn organizater, definitivman, nou fini book nou artis, nou bizin rod enn plas pou nou kapav fer nou konser. E seki rant an ze, ena, avan Covid, nou bizin dir avan Covid, ti ena sis clearance, aster ena wit a nef clearance ki pe rant an ze aktielman. Alor, premie clearance ki zot bizin, zot bizin ena enn papie kot zot al district council le pli pros du lieu kot zot pe fer evennman. Par exanp, Bruno pe fer Bambou, li pou al district council Bambou. Apre, kan district council inn pas lor board, inn dir, "Ok, Bruno, to kapav al delavan to evennman," se sa set a wit clearance la ki Bruno bizin al rode. Alor, mo pou sit bann prinsipal e mo pou koze inpe lor sa bann clearance la. Donk, premie, se la MASA. La MASA, se tou seki konsern le drwa dartis. Donk, kot, par exanp, nou kontribie, nou antan ki organizater, Bruno antan ki artis e bien dot. Donk, nou ena enn som pou reverse e sa som la pe al pou bann artis. Donk, sa se enn clearance. Deziem clearance, se ponpie. Nou bizin enn clearance ar ponpie, permision ponpie, parski mo'nn deza fer fas. Mo'nn deza fer fas dan enn evennman kot pie koko inn pran dife, ek enn sans, ponpie ti la. Vwala. Answit, nou bizin osi enn lasirans, parski a note ki tou bann personn ki vinn dan sa evennman la, ki li enn travayer, ki li enn light and sound, ki li ninport, ki li enn personn ki vinn amize, li covered, li kouver par enn lasirans, ninport ki ariv li, se osi enn clearance. Donk, vwala. Answit, sa nou'nn aret gagne, malerezman, mo pou revinn lor la, se lalkol. Apre, nou bizin gagn clearance avek lanbilans, donk nou bizin ena enn a de lanbilans stand-by on the spot, ok? Apre, kan nou fini gagn tou sa bann clearance la, nou bizin gagn clearance prinsipal, donk permision prinsipal, se avek lapolis. Vwala. E sa clearance la, nou tou inn pas dan sok isi. Mo pe dir zot, nou pena nanye kont gouvernman, nou pena nanye kont okenn institision, me nou anvi zis ki nou ena nou lasans fer nou metie. Parski a la fin de la zourne, se pa zis enn inplikasion, se enn gro investisman ki ena deryer. Kan mo pe koz gro investisman, nou pa pe koz 100 000, 200 000, nou pe koz plizier milion ki nou bizin rod investiser, ki nou bizin galoup par si par la pou pey sa, pou pey lot, e ki a la fin de la zourne, zot kapav pas dan enn trez, kot mwa, mo'nn pase, kot mardi pe dir zot, "Ale la, to pa pou kapav fer to konser." Donk, tou sa tike ki bann organizater la inn vande, kot nou pe koz 4000, 5000 personn ki pe vini avan evennman e pandan evennman, se enn lot zafer. Nou kapav enn sel kou fer fayit. Nou fek pas par Covid. Covid, nou kone kouma nou soufer pou tini, pou kapav refer evennman apre Covid. Mintnan, nou pe zis demande ki ena enn atenweman de clearance. Donk, li bizin atenwe. Li bizin kot nou, nou pa pe demann okenn sponsor parmi bann personn di gouvernman, nou pe zis demande ki zot atenwe sa bann clearance la. Parski alafin de lazourne, si zot get nou, bann personn ki la, nou'nn pas par boukou sok, se bann sok ki nou kone moralman, defwa ou bizin enn semenn, de semenn apre ou konser pou resi refer ou lespri. E si mantal pa for, petet zot kapav vinn fou osi, hein. Mo panse Bruno e mem Brian, e mem Victor kapav temwagne apre seki mo'nn dir. Donk, si nou pa bizin enn clearance an 24 er, zot donn nou enn sans ki an enn semenn, vwar de semenn, nou pas par the proper channel, nou pa bribe personn, nou pa fer nanye sa bann zafer la, nou pou al get bann institision, ziska mintnan, nou fer li parey. Nou fer li parey. Nou anvi ki pena de lizie. Nou pa anvi ki X gagn, nou, nou pa gagne. Nou anvi ki li ekivalan pou tou bann personn ki dan lorganizasion. Parski ena boukou zenn, ena bann zenn ki mo'nn invite la, ki deryer, parmi nou la, ki pe fer bann peti evennman. E zot osi, biento, zot pou fer bann gro evennman. Me kan zot koz ar mwa, zot gagn per pou met enn kapital la, e alafin de lazourne, zot pa kone si zot pou kapav fer evennman la ou pa. Vwala. Donk, se tou seki mo ti ena pou dir, e mersi pou zot inn ekout mwa. Mersi, Abhishek. E pou nou, seki Abhishek pe dir konsernan sa bann zafer permi la, li vre ki zordi zour sa inn vinn enn mari galer. E nou ti pe dir osi, depi boukou bann ane, nou ti toultan pe dir ki misie bizin trouv solision avek sa bann zafer permi la. Li bon pou zot ransegnman, nou ti mem fer enn rankont avek minis Teeluck. Hein, nou bann professional events organizer, nou ti fer enn rankont avek minis Teeluck, kot li ti promet nou boukou kiksoz. Nanye pankor realize, me Brian pou dir enn ti zafer vitfe lor la, apre la zot kapav poz kestion. Bon, par rapor bann permi ki Abhishek pe mansione, li ti fer enn demann ofisiel avek le minis Avinash Teeluck, minis des Arts et de la Culture, mo panse 2 mwa de sela, 2 mwa, 2 mwa edmi de sela, kot nou ti fer enn demann ofisiel pou nou kapav gagn, par exanp, enn one-stop shop, kot nou kapav depoz, kot nou kapav fer enn demann e depoz nou bann permi pou nou bann evennman an plin er. Parski li extra difisil e stresan, kot, kouma dir, nou, nou retrouv nou organizater, nou pe bizin galoup drwat agos, al depoz bann papie, nou pe bizin, bon, ena enn waiting list laba, sa nou konpran. E la, dernie ler osi, ki nou pe gagn enn repons osi, si pou kapav fer, ou ena blokaz. Vwala. Sa, mo trouv sa bien inzis. Nou ti bizin, kouma dir, ena enn one-stop shop, kot nou pe fer nou demann, li fini dir nou inisialman, si nou pou gagne, nou pa pou gagne, parski nou fini koumans investi, nou fini koumans, boukou ant nou, nou fini koumans lans nou bann marketing, lans, fer lavant biye, et cetera. E li bien inzis, kouma dir, alafin, nou retrouv nou, boukou ant nou osi, evennman bizin cancel, nou bizin boukou, boukou problem ar piblik sa. Sa ti pou ed nou mari boukou osi, si, kouma dir, dan bann mwa a venir, ki, kouma dir, nou ena enn one-stop shop kot nou kapav fer nou bann demars permi. Sa pou bien ed nou, kouma dir, nou save time. Sa ti enn soz. Dezieman, par rapor permi, bon, aktielman, nou pe gagn, ena bann evennman ki nou pe kapav fer, kouma mo'nn presize o debi, 23 er, minwi pe fini, me ena enn permi nou pa pe gagne ditou, permi lavant dalkol. Ok, bon, nou bann evennman, se bann, bon, pa nou tou, me nou organizater, kan nou organize nou bann evennman, se 18 plis, kot lavant dalkol, ok, li ed nou boukou a rantabilize. Se enn bel mank a gagne antan ki enn organizater, parski li tre difisil pou gagn bann sponsor. Me kan nou pe ena enn lavant o nivo de bwason, ok, sa pe ed nou pou amorti nou bann fre evennman, sa pe kontribie mem a nou rantabilite. Ok? E nou retrouv nou la, kouma nou dir, ena bann regilasion inzis an viger ki sa pe kont nou direkteman. Parski osi ena enn lalwa zot inn pase apre Covid ki, par exanp, okenn bann prestater, okenn bann fourniser de bwason pa kapav sponsoriz nou. Pa gagn drwa. Par exanp, enn mark wiski, enn mark de bier, ok, zot pa pe kapav sponsoriz nou. Me la mem, inn fini blok nou. Nou pa pe kapav travay. Parski sa bann la, nou pa pe mansionn okenn mark de bwason, me ena enn Moris la, enn bwason lokal, li bien ed boukou artis, boukou organizater, me kouma nou fer demann, aster, li dir, be, lalwa ki koumsa, nou ena enn bel blokaz. Savedir, nou pe retrouv nou, nou pe konsiantize azordi ki nou pe dir, be, ala li la, be, bann, boukou otorite kont nou, bon fonksionnman enn evennman. Nou ariv enn staz, kouma mem mo ti pe koz tou bann organizater, nou dir, be, nou bizin aret fer evennman, nou bizin sort out sa problem la. Me nou eseye, avek bann regilasion ki met an viger, nou dir, nou eseye travay san vann lalkol, fini minwi, me nou pa pe kapav, tou dimoun pe fer lafet. Vwala, nou pa dir nou pa eseye, boukou ant nou inn eseye. Me li pa marse, vwala. Mersi, Brian. Enn lot zafer ankor ki mo pou azoute ladan, enn lot zafer ki mo pou azoute, se ki zot trouve, souvan defwa, sa zafer permi la, gagn li kan bann la deside, savedir, si mo avoy enn let, li gagn sipa 3 mwa avan, kapav lavey konser la ki nou kapav gagn permi pou konser la pe fer oubien li pa pe fer. E san zot rann zot kont, se enn mari stres pou bann organizater, sirtou mem problem ki la la. Pena enn ki gagn so permi an avans, sipa kalite manier. Laplipar ditan, dernie ler. Laplipar ditan, dernie ler. E defwa, dernie ler la pe dir ou ki ou pa pou gagn permi la. Ou artis internasional fini vini, ou vini fer bann bel, bel depans, ou let mor, e san personn, pou bann la, zot pa rant dan sa detay la. Zot pa kas latet ar sa. Me tousala, se bann zafer ki nou dir bizin regete, bizin pran kont. Si zot ena kestion. Mo ti kapav azout enn zafer, zafer lalkol la, e enn zafer, kan Brian koze, mo realiz sa. Touzour mo vinn lor football, hein, me kan football ti pe deroule dan Champ de Mars, kan ti ena Coupe du Monde, lalkol ti legal, hein. Brian, lalkol ti legal, dimoun ti kapav aste lalkol, bwar, e tou le semenn, kan ena lekours, dimoun kapav bwar lalkol dan Champ de Mars. Ankor enn fwa, se zis kan artis inplike dan enn zafer ki la, lalkol la, kouma dir, li vinn enn krim la. Non, dan tou lezot ka. Apre, sorry, mo koup zot, ena enn evennman ki pe deroule, enn bann personn pe vinn tir zot stres. Vwala. Ena boukou personn pa konsom lalkol, ena dimoun konsom lalkol, pou nou se enn mank a gagne. Me si dimoun la dan enn semenn, li strese, li anvi vinn tir so stres, be li bizin vinn dan enn evennman, li bizin bwar enn zafer. Non, pou mwa, mo pe koz antan ki enn imin. Hein? Apre, sakenn so nisa, kouma nou dir. Vwala. Bon, si zot ena kit kestion, silvouple. Darren, si... Enn minit, hein? Wi. Depi toultan, artis finn gagn boukou problem pou kapav fer zot aktivite, bann evennman, sirtou zot fer bann gro, gro evennman. Swa pe bizin fer lor terin football, swa pe bizin fer dan bwa, swa pa kone kote zot bizin fer sa. Zot ena enn plas mem kot zot kapav fer sa. E mem deba teknolozi, sa depi toultan ti poz sa problem. Wi, wi. E pourtan, terin pa manke dan Moris parski lotel pe pouse kras anpil. Me sa enn demann ki toultan nou ti pe fer, parski nou ti pe fer enn demann kot nou bann artis, nou gagn enn plas ki nou kapav reyni. E defwa, ena bann plas prive mem ki deza serye, interesan. Ena bann dimoun prive ki ena bann plas interesan, serye. Me zot osi, zot pe gagn mem difikilte. Zot pa pe gagn permi pou kapav met zot plas serye a la porte de tou lezartis. Ou sertin plas ki serye, li isi, li bizin al rod permi la okazionel mem, pourtan li la, li stand-by. Mo pran lexanp. Anou dir, sipa Kafe Vie Konsey, ki trouv dan Port Louis la, Jimmy Virapin, li pe organiz bann levennman. Me selman sak levennman ki li fer, li bizin al dimann enn permi. Vwala, pourtan li la, li pe organize. Vwala, par moman, li osi fatige, tou le semenn bizin ale al dimann enn permi pou li fer zafer la. Li vinn konplike. E, atann, bebe, enn kestion isi. Ziska zordi nou pa tann Minister Ar e Kiltir, mo pa kone Victor, si pa inn tann Minister Ar e Kiltir, oubien pa inn tande, ki kikenn inn, minis. Bon. Wi, wi. Non, non. Nou ti gagn premie reynion, ena 2 mwa, 2 mwa edmi de sela. E sertin manm bann organizater nou ti ale. Misie le minis ti resevwar nou personelman. Li ti mont enn proze mem, nou ti avoye le landime. Ziska azordi, zero feedback. Si, nou avoy mail osi. Nou esey rekontakte li osi, me zero retour, hein. Voilà. E mem feedback konsernan sa problem ki'nn deroule la Sitadel la. Eski, ouais. Non. Pa'nn tann li ditou, savedir, se tris. Me, li vre, prosin evennman ki pe vini, se Reggae Doensa, bann gro evennman de tay. Me nou touzour dan leta despri pozitif. Nou pe, akoz sa ki mo pe dir bann dimoun, zot bizin pa per, pa zis pou Reggae Doensa, hein. Deryer Reggae Doensa, ena ankor bann dot levennman, parski pa bliye nou rant novam, desam, bann fet fin dane, tou sa bann zafer la. Korek? Me mwa, seki mo ena pou dir bann dimoun, zot bizin pa per, parski bon, apre zot kone ki petet bann la inn profite ke se swa la Sitadel pou vinn fer insidan ou pa, me nou bizin onet osi pou dir ki kanmem le Reggae Doensa, depi so koumansman ziska aster, zame finn ena okenn problem, parski nou miz boukou lor lasekirite. Pa zis Reggae Doensa, bann lezot levennman ki pa Reggae Doensa, mo'nn ale, mo'nn trouve ki ena enn sistem de sekirite ki met an plas pou zisteman pena sa bann zar de problem la. Parski li vre ki lapolis li la kom sekirite, me vouzot, nou bizin ase onet, hein, lapolis li la kom sekirite. Mersi, misie lapolis, ki ou la kom sekirite. Samem tou, pou nou pa bizin al pli lwin ki sa, nou dir zot mersi. Me selman, si dan enn konser, pena bann sekirite prive, la mo krwar li vinn pli difisil. Me nou, tou bann profesionel ki la, toultan nou pran bann, ki bann la apel bouncer, se pa bann bouncer sa, hein. Se bann sekirite, zot la pou asir sekirite piblik. Voilà. Me an tou le ka, mwa, mo dir bann dimoun, mo dir bann mizisien, mo dir tou bann organizater, bizin kontigne fer lar deroule, kontigne fer lamizik zwe, kontigne. Bizin pa arete. Be wi, be wi, be la mem la. E sa li vre, parski nou kone ki lapolis pou exizan lor bann sertenn kiksoz. Me nou espere ki sa lexizans la pa kout nou ser. Wi. Okenn. Wi. Non, pena. Non, me selman lapolis ki exiz nou met sekirite. Sa ki li bon ki zot kone. Wi. Sa bann la ki bizin reponn. Bon, bann dimoun ki organiz la, zot ki bizin reponn konsernan sa. Non, ou ti dan konser Sitadel la. Wi, vinn la, vinn la. Bon, enn temwagnaz. Wi, etan done ki mo garson li an Swis, mo ti vinn an vakans 2 semenn. Alor, mo garson inn konsey li, etan enn konser solidarite, ale, personn dir li ale. Wi. Kot li'nn vini avek enn dizenn de personn, nou'nn rezerv nou biye par Otayo. Nou'nn aste li depi deor mem sa. Donk, kan li'nn vini, mo tifi, so bann zanfan, avek plizier etranze ti ena. Dayer, mwa, mo ti al dan konser la, kot Perrine ti pe sant premie, pa ti ena problem, non. Kot ti ena boukou bann etranze ki ti'nn dan konser la. Okontrer, mo pe dir bann dimoun la, enn lie sir, kot ena plizier artis internasional ki'nn zwe dan Sitadel, e mem David Guetta, mo krwar, inn zwe laba. Mo pe dir li, "Ebe, sekirite, ebe, pena problem." Toutakou, mo ti ena enn randevou avek Jean-Jacques. Mo ti al pran CD ar li, mwa avek El Pasi. Mo'nn al zwenn li, kouma mo'nn desann, mo'nn ale, mo trouv gard pe, letan mo'nn desann mwa, bann-la, mo krwar, inn marse, inn kit loto anba, mo pa kone, sipa de par de, trwa par trwa, zot monte, zot dan Sitadel. La mo ti fini, mo ti avek El Pasi, avek Bruno. Lerla mo ti fini pe telefonn mwa, dir mwa, atanta, sipa ki zafer, dir mwa, bann zanfan pe plore, bann ti zanfan, tousala. Lerla, mwa avek El Pasi, El Pasi dayer ti gagn call telefonn avek Perrine mem, mo krwar, dir li, pa vinn dan Port Louis, sipa ki ete. Alor, lerla mwa, mo'nn pran mo loto, mo vinn Sitadel, kot, bann dimoun pe panike, pe agos, adrwat. Vwala, dir koumsa, get enn kou, kan ena bann konser, sanse mwa pe dir, enn konser sekirite, tousa, kot ena bann gran artis inn evolie, vwala enn kou, get nou limaz kot ete. Pourtan nou bann artis internasional pe lev nou pavion anler, isi, bann artis pe perform, sirtou enn konser solidarite. Lalkol pa ti pe vande dan konser la, en. Pa ti ena lalkol, non, en. Aster ou imazinn ou, si koumadir ti enn gran konser, nou bizin kalkil li dan not lang aster. Si koumadir ti enn gran konser, sipa reggae, donn sa, enn koze, mwa, bizin, mwa, be si koumadir ti enn konser koumsa, ti ariv enn zafer koumsa, ki ti pou arive? Eski sa bann dimoun ki vinn fer dezord la, eski zot pa'nn realize? Nou'nn deza pas dan bann evennman bien lontan, an 68, mo rapel. Bann evennman kot nou pei inn azenou. Abe, nou pa anvi ki nou pei vinn koumsa. Vwala seki mo ena pou dir. Mersi, mersi pou temwagnaz. Wi, Asa Ti Baby. Vinn la. Wi. E defwa pa dir tou kifer pa pe donn permi la. Exak. Wi. Mersi, Rosa, swivi. Enn dernie kestion, dezole, par exanp, seki pase lor Citadelle, Ouais. Ou'nn dir li taler la, me konkretman, ki mesaz zot pe Li vre ki nou kone sa fer per, me mo pou redir ankor. E si nou pa soutenir lakiltir, soutenir lar, be nou pei mem pou perdan. Parski enn pep san kiltir, li kouma dir enn zarb san rasinn sa. Korek? Nou pei pou perdan. Se pou sa, anmemtan nou pe donn bann move lespri gagnan. Me nou bizin trouv lasolision, me solision la, bizin ki bann profesionel e osi lotorite kapav asiz lor enn latab. Me souvan defwa, nou, nou pe vini avek bann propozision, lotorite, mo ena linpresion, defwa fwir de so prop responsabilite ki li ena. Kouma toultan nou dir, souvan defwa, refiz nou pou X rezon, san zistifie, san nanye, e savedir, kit nou dan vid. Me nou nepli kapav kontigne koumsa. Lakiltir, lindistri mizikal, e vous zot, depi lindepandans, lindistri mizikal pe soufer, pe vini mem la, hein. Nou pa pe pwint ledwa lor X, X, X intel la. Nou pe dir ki depi lindepandans pou vini ziska aster, sou rezim de plizier kalite bataz ki'nn pas devan nou, lakiltir inn res soufer mem. E nou dir bizin, inn ariv ler, inn ariv 2023, inn ler pou trouv solision. E dayer, bann nouvo parti politik ki pe emerze, mo espere ki zot met sa dan zot bann program elektoral, e fer enn plas pou lakiltir, donn nou lapriorite. Get an Frans, lakiltir, kouma kontribie enormeman dan kontribision pou so pei, pou Leta, me Moris osi. E toultan zot fer bann diskour, zot dir koumsa ki lakiltir kapav vinn enn pilie. Pa li kapav, li deza enn pilie, zot ki pe anpes li. Seki kapav. Non, me samem, me bizin met an plas. Pena la, nou tou kone. Pena, bizin met an plas. Voilà, seki Bruno inn fek dir. Ti repons par rapor, madam, ti pe dir, nou sigestion. Me par rapor, ou pe dir dan ki fason nou kapav kominik an piblik, sa ki nou rasir piblik, eskiz mwa, ki bann prosin evennman, bann evennman a venir pou pli korek. Me premie dabor, se bann otorite konserne, zot kone ki sertin plas laba pa adekwa pou fer evennman. Me zot done, ok? Zot done pou fer. Ester kan nou done pou fer, ena bann ti reperkision ki arive. Me si nou ena enn lalis ki nou ti partaz avek le minis Avinash Teeluck osi, dan nou proze plan, lalis bann lokasion adekwat kot nou kapav fer X ou Y tip devennman. Nou pou partaz sa avek zot toutaler. E nou ti anvi osi fer enn demann bann otorite, si zot kapav review sa. Get enn kou, parmi sa bann lokasion nou pe fer bann demann la, si nou kapav fer nou bann evennman laba. Parski nou, si nou check sa, nou dir, be laba korek, nou ena, li mwin rezidansiel, ena fasilite de parking, et cetera. E zot pe met plas rezidansiel. Parfwa ou kapav soke, ou kapav trouve tel plas inn gagne, me kouma zot pe dir, inn gagne laba, tel plas pena rezidans, pa pe gagne. Bruno, vre, fos? Wi, wi. Vre, nou trouve. Ou konpran? Anfin, sakenn ena so bann ti kontak, sakenn kontan, nou kontan ena evennman, nou pa kont okenn organizater, okenn etablisman. Me nou trouv sa bien inzis, parski ena boukou ant nou ki anvi travay legalman, bien, top, ou konpran la? Kom il se doit, me nou pe retrouv nou parfwa pe bizin fer bann ti shortcut. Ou konpran? E la, kan sa bann problem la arive, li pa fasil pou handle la. Problem inn arive. Voilà. Mersi, madam. Mersi, mersi, bann diaspora, hein. Voilà. Non, me propozision la, li boukou. Propozision la, li pa premie fwa. Propozision la, li, pandan boukou letan, nou pe vini avek bann papie, kouma Brian ti dir la, pa tou, inn gagn apepre 2 mwa, 3 mwa de sela, nou ti dan biro lakiltir, nou montre li ki bann plas ki kapav fer lamizik ki pena permi, malerezman, bizin donn zot permi pou zot vinn legal, pou ki bann artis ki sot gagnan. E nou mem osi propoze bann lie ki petet Leta morisien, li osi, li kapav koumans konsidere al aranze, to konpran? E nou mem dir li pou bann artis internasional ki pe vinn Moris, be donn nou, se pa enn stad. To konpran? Lerla li ti dir nou, wi, be pa kas latet, Côte d'Or ena problem, be ava al stad Anjalay. Lerla, anmemtan, ti vinn anons sa dan bidze tou. Nou sipoze al lor stad Anjalay. Me stad Anjalay, depi inn anons sa dan bidze pou vinn ziska aster, nanye, ankor zero. Savedir fini konpran ki se lane prosenn, sipoze ki nou pou koumans gagn li. Sa se enn parmi bann zafer. Lasolision li la, zot bizin kapav ekout bann artis, bann organizater profesionel, asiz lor enn latab, tou dimoun. Se sa. Mo krwar zot inn remarke dan sa konferans de pres la, nou pa pe pwint ledwa personn, parski nou ankor krwar dan dialog, nou ankor krwar ki kapav amelior bann zafer. Me tou kiksoz ena enn limit, vous autres. Tou kiksoz ena enn limit. Sof ki, apre, nou ava dir zot ki nou bann aksion, si nanye pa bouze, bizin enn aksion, kan nanye pa bouze. Me la, pou lemoman, nou ankor krwar dan dialog, kapav trouv enn solision. Me si mo dir ou enn zafer, petet ou pa okouran, si mo dir ou enn zafer, nou lezartis, parmi noumem, boukou ena bann lie prive ki adekwat pou fer lamizik, ki samem ki nou ti amenn devan minister laba pou li konpran, ki, par exanp, Jimmy Rapin la, aktielman, li ena Kafe Vie Konsey ki li'nn pran, li pe fer zafer la deroule, me li gagn problem permi, ena Enjoy ki laba pe fer bann zafer deroule, ena Awanam kote Tamarin, e biento pou ena Live and Direct, lespas kiltirel, ki pa ankor gagn permi, me landrwa inn fini fer, tou zafer inn fini met an plas, hein, ena plizier bann organizater prive ki inn fini met bann zafer serye an plas, sof ki sertin pa gagn permi, ou kan li gagn permi la avek plin de difikilte, me mo panse ki nou bizin regle bann problem de baz, dan rasinn mem. Savedir revwar bann lalwa, pa fer bann lalwa zis pou fer zorey gagn bon. Get par exanp, inn dir bann artis pe donn nou enn stati, e donn nou enn stati, nou res kouma enn stati laliberte koumsa, nou res koumsa mem. Pena nanye otour de sa stati la. Me aret fer komik, met serye. Donn nou enn stati ki nou isi, nou fier, nou gagn, kouma dir koze, nou gagn bon, nou gagn kara. Ou konpran? Wi, wi, wi. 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 Wi, wi, wi. Non, ou pe bien dir. Wi. Non, ena enn zafer osi ki nou bizin konpran. Li vre ki finn ena boukou artis kom advisor dan bann minister de zar e lakiltir. Me mwa, mo'nn gagn lokazion trouv li ar mo lizie, parski mo ti ena mo ex-partner ki ti avek mwa dan lakaz, ki ti enn advisor. Me mo'nn trouve kan mem Jean-Jacques, ale, nou pran enn exanp avek Jean-Jacques osi, ki mo'nn trouve avek mo lizie, ki ti la kom advisor. Me sa bann advisor la, zot dan karo skorpion, zot. Kan enn advisor li ena enn bon lide, li otour de bann dimoun ki pena, ki pa konpran nanye, ki fer sanblan konpran, be li vinn difisil pou li partaz so lide. Mo pa pran bann la zot par la, hein, bann zafer ki mwa mo'nn trouve, parski mo met mwa dan zot sitiasion. Mo met mwa dime mo vinn enn advisor. Mo dir, parski nou pa kone. Dime mo vinn enn advisor de entel, entel. Me si mo vinn advisor, li pa ekoute, parski li ki ena dernie mo. Donk, vwala. Li pa ekoute. Me ki advisor la pou kapav fer de plis? Mo panse la, se pa ke lafot des advisors, se pa kwa. Me dernie dimoun ki pran desizion la, se minis la. Wi, petet so bos. E nou, nou la pou obeir a, li vre seki Géraldine pe dir, parski nou la pou obeir a bann lalwa ki pe met an plas. Zot dir nou bouz gos, nou bouz gos, dir nou bouz drwat. Ouais. Ouais. Zame, zame, zame reponn nou. Ouais. Oui, enn dernie kestion laba, silvouple. Ouais. Wi, nou met. Non, la, savedir, seki inn deroule, li vre, li bon ki petet nou pas lor la, ki Zak Profesi kanmem, so lagitar, bann inn kas so lagitar, bann inn kas so lefe, e so lagitar kout ase ser, enn lagitar profesionel kout ase mare ser, e tou sa la inn deroule. Bon, an se konsernan kes, konsernan sa bann zafer la, sa se Zak Profesi, taler mo pe trouv so manager ti la la, e se zot ki rant dan sa bann detay la, sa mwa mo pena sa bann detay la, si pa inn fer kes ou pa. Me an tou le ka, seki mo kone ki, malerezman, nou donn enn koutpie dan linstriman, me la, kouma dir, nou pe tap enn ti baba, enn koutpwin la, hein. Nou pe tap enn ti baba, enn koutpwin la. Ouais. La, nou pe viol lakiltir la. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ouais, parski enn instriman, li presie pou boukou. Bon, misie, mersi deza lapres ki zot inn prezan, parski akoz mwa, mo bizin rann sa lasal la ase vit. E nou kontan, nou bann organizater e nou bann artis, zordi nou enn kolektif devan zot. Nou kontan ki zot inn prezan, zot inn vini, mersi pou sa. Hein? E nou trouve osi ki lapremier fwa nou trouv la MBC parmi nou. Hein? E mersi. Mersi. Hein? Hein? Bravo, bravo. Nou trouve ki lapremier fwa la MBC parmi nou. Sa pe devlope. Nou trouve, nou dir zot mersi pou zot prezans. E vwala kwa. Mersi d'être venu. E tou lapres.